tere tulemast tagasi minu kanalile. Mina olen Liisa ja täna ootab meid ees üks küsimused-vastused video. Te olete mulle taaskord Instagrami saatnud siis päris põnevaid küsimusi ja mina püüan neile anda sisukaid vastuseid. Ja nagu ikka, ma üritan nad kuidagi ära kategoriseerida ja alustame, ma arvan, suhete teemal, sest et sel teemal tuli õige mitu küsimust. Kui vanalt Nilsiga kokku kolisite? Meil saab nüüd kohe 11 aastat, paari nädala pärast, ja kokku kolisime me suhteliselt kohe, ma ütleks mingi paari kuu jooksul, ja me olime siis äkki mingi 20-21, ja me siis kolisime kõigepealt Nilsi vanemate juurde, kuigi mul oli korter ka olemas, aga Nilsi vanemate juures sai tasuta süüa ja ei pidanud eriti koristama ega midagi tegema, nii et me läksime sinna. Ja tegelikult me olime mingi aasta aega seal. Ja siis lõpuks läksime sinna minu korterisse ka tagasi, et siis nii-öelda ise seisvuda pisut. Ja seda korterit te olete ka siin väga palju vanates vlogides näinud. See on siis meie eelmine kodu, kust me siia kolisime. Nii et seal korteris me jõudsime ikka peaaegu, et 10 aastat koos elada. Kas teil on olnud Nilsiga nii suurt tüli, et te olete peaaegu lahku läinud? Ja kindlasti alguse poole on olnud, et kuna me ju kolisime üsna noorelt kokku, mõlemad sellises nagu arengufaasis noored inimesed on ju, maailma vaatad alles välja kujunemas ja siis kui sa lähed nagu sellises vanuses kellegiga igapäevaselt ninapidi kokku, et eks seal ikka neid erimeelsusi hakkab välja tulema, sest tegu on ikkagi kahe nagu täiesti erineva inimesega on ju. Ja eks me olemegi aastate jooksul siis ma arvan niimoodi pigem kokku kasvanud. Ja sellised tülid, mis nagu sellel ajal olid, et sellel määral neid enam tänapäeval ei ole, aga me ikkagi näekleme iga päev mingid väiksed tülid kogu aeg, aga see ongi selline nagu tavaline osa suhtest, ma arvan. Mulle täga meeldis, kuidas Helekas kuskil rääkis siis oma abikaasa kohta, et ta ongi valinud selle tee seda inimest armastada ja ta siis nagu töötab selle valikuga kogu aeg, et see ei ole lihtsalt see, et sa nagu heast peast viskad selle valiku uksest välja, on ju. Kuidas peale lapse saamist suhet partneriga värske hoida? Seda küsimust on minu arust alati kõikides Q&A-des sees. Ja minu vastus on vist suht alati olnud sama, et seda värskust tuleb ise hoida, tekitada ja valida. Seda aega leida ka selle paari suhte jaoks on ju, et kuigi lastega dünaamika on väga äge ja lastega saab igal pool käia kõike koos teha on ju, siis selleks, et hoida ikkagi seda partnerite vahelist dünaamikat ka elus, et eks seal tuleb ise jälle langetada neid valikuid on ju ja endale võtta seda aega sunniviisiliselt kas või et ja alati võibolla, kui ei ole võimalik seda aega võtta no lapse kõrvalt, et kuskile minna, siis mõelda mingid muid viise, kuidas seda üllatust ja värskust ikka suhtesse tuua. Olgu selleks siis kas või lihtsalt väiksed üllatused on ju, mis iganes partnerile meeldib, et kui sa isegi teed tema eest, ma ei tea, toiduvalmis või ma ei tea, koristada midagi sellist on ju, et mis sellist head meelt kellegile pakkuda võib või ma ei tea, tood kingituseks raamatu, ostad üllatuseks kinopiletid. Eks seda aega lihtsalt tuleb ise planeerida ja võtta ja kuigi naised on ju alati sellised nagu suurema initsiatiiviga minu mõelest selle koha pealt, siis tahaksingi südamele panna kindlasti ka meespooltele, et võtta seda initsiatiivi, sest seda suurem, ma arvan, on see üllatus ja seda rohkem ja seda värskust suhtesse toob. Ma arvan, meie viis seda värskust hoida ongi siis lihtsalt käia kahekesi väljas. Meil on õnneks väga toetav tugivõrgustik siis perekonna näol ümber, kes väga hea meelega hoiavad Nikolast ja seetõttu me saamegi vahest siis käia kinos, koos õhtuti kuskil väljas on ju, et kuigi alati lapsevanematele kipub olema see, et istud kuskil restorani maha ja siis ainuke jututeema on umbes see huvitav, mis neil lasteajas see oli? Ah, mäletad, neil tuleb see mingi teatrietendus kahe nädalapärast. Et sellest tuleb ka proovida niimoodi nagu snap outida on ju. Nüüd kui Nikolas on nagu 4-aastane, meil juba tuleb päris hästi see Nilsiga välja, et me oskame sellest snap outida ja seda paarisuhet on nagu palju lihtsam hoida nüüd värskena, sest et 4-aastane laps on tegelikult on päris iseseisev juba. Kas linnast ära kolimine oli parim otsus? Minu jaoks kindlasti.
Ja ma usun, et ka Nils on selle valikuga väga rahul, sest tema on ka tegelikult eluaeg elanud pigem nagu äärelinnas, ükses vaikses kohas. Mina olen nagu täitsa linnast väljas elanud ja harjunud sellega, et kesklinn ja kool ja kõik olid must nagu suht kaugel, et see teekond sinna oli nagu selline üsna pikk on ju, aga samas see rahulik elu selles äärelinnas ja nüüd noh, täitsa nagu linnast väljas täidab mu enda tassi, ma tunnen nii palju. Siin on nii mõnus, eriti just nagu lapsekasvatuse mõttes ka. Meile see vähemalt sobib väga hästi, kuigi alati suvel mul on küll see, et kõik sõbrannad, kes mul lähevad linnas, siis ma nagu mõtlen, et neil nii veab ikka, et saavad seal niimoodi ekspromt jalutada kuskile linna peale, restorani, särki värki, et meil nagu üks variante siin ei ole, on ju. Aga noh, me saame jalutada ekspromt randa näiteks, on ju. Et eks igal asjal on omad head ja vead. Ja lõpuks loebki lihtsalt on ju see, et mis sulle endale meeldib. Mis arengut loodad näha kodus järgmise 10 aasta jooksul? Ma olen nagu selline vend, et see on korraga nagu hea ja halb, et mul ei meeldi kunagi olla ühe koha peal, mis tõttu on mul ka väga raske nagu nautida praegust hetke. Mul meeldib kogu aeg, kui mul on mingi järgmine projekt, me oleme kogu aeg liikumises, kogu aeg on midagi põnevat oodata, on ju. See nagu jälle on sükka asi, mis teiega nagu hoiab minu tassi teis, sest ma kogu aeg saan millegi puhul nagu püüelda, on ju. Mis on ühest küljest nagu hea. Teiselt on jälle see, et nagu oskan nautida seda, mis sul praegu on. Sest see on ilmselt see, millest sa 5 aastat tagasi unistasid. Ja ütleme, et meil on majaga väga palju plaane, sest et siin on palju asju, mis me oleksime tegelikult pidanud teistmoodi tegema. Me oleksime võinud teistmoodi teha, aga no, me ei teadnud. Me ei olnud varem maja ehitanud, okei. Me on mingi 0 kogemust, 0 teadmist. Aga meil on tegelikult järgmise 5 aasta jooksul ikkagi plaan siin päris palju täiendada, nii juurde ehituse kui igasugust asjade näol, nii et kindlasti siin hakkab asju muutuma, aga üldplaanis on siin ikkagi ülimõnus ja ma olen sellest küll Instagramis rääkinud, kindlasti olen YouTubes ka tegelikult rääkinud, et see projekt sai ju tehtud selle eelmise maja projekti põhjal. See eelmine maja, mis siin oli, oli siis minu vanavanemat ehitatud 70-test sõike suvile projekt. Ja ta on üle maailma tegelikult päris palju praegu populaarsust koguv, ta on USA's mingi ülitrendikas asi, need kolmnurkmajad ja eks ta on selline, et esineb ebapraktilisusi, aga samas on ikkagi selle asja olemus mulle nagu nii hingelähedane ja ma olen nii sõike sentimentaalne inimene, et minu jaoks on nagu ülioluline, et me võtsime nagu edasi kanda minu vanavanemate pärandi siis nii-öelda on ju ja Nilsile lihtsalt elu lõpuni tänulik, et ta oli nõus ja ise nagu pigem just näitas initsiatiivi, et selline maja teha. Nii et jah, eks siin oli seda kohanemist kõvasti, aga alati saab muuta, alati saab paremaks teha, nii et kindlasti mingid ehitusprojektid on sinne kunagi veel tulemas. Kuidas händide elu sellel sügismasenduse hooajal ja olla ikka rõõmus? Ma olen vist enda küsimuste vastamisega nii hiljaks jäänud, et ma loodan, et sügismasendus on juba kõigil üle läinud. Sest et me oleme omadega juba peaaegu detsembris ja siis on ju jõulud ja kõik on korras. Minu jaoks vähemalt. Aga ma ütleks, et eks see sügismasendus on meil kõigil iga aasta täpselt ühtemoodi. See tuleb lihtsalt üle elada. Ja üle elada aitabki lihtsalt jälle see hoia oma tastäis. Leia endale asju, mis sind päriselt rõõmsaks teevad, millega sa saad näiteks üksi tegeleda. Mina olen näiteks üks inimene, kes vajab täiega palju oma ette aega, oma ette nokitseda erinevate asjade kallal ja minu ongi see, et ma olen valinud, et ma käin jooksmas, see on mul oma ette aeg, ma kuulan oma podcaste, oma lemmikuid laule ja see on siis see minu aeg ja ma saan valida, kui kaumas ta teha tahan on ju. Mulle näiteks meeldib ka täiega kokkamine. See on sõike mõnus väike minu aeg ja muidugi sõbrannadega väljas käimine. Jälle täiega täidab mu tassi, aga olgu selleks siis sul raamatute lugemine, teatris käimine, vanematega mingi saunaõhtu korraldamine, mida iganes on ju. Lihtsalt lisa neid asju sügisel veel rohkem juurde, et sul oleks sellist positiivset emotsiooni veits rohkem, sest see on nagu hästi paratamatu, et suvel on meil seda päiksest tulenevat mõnusat D-vitamiini ja positiivsust nagu päris korralikult on ju ja siis tuleb järsku see sügis ja see kõik on just kui läinud. Aga eks nendest sügiskuudest see november ole sõike paras katsumus meile kõigile on ju, aga minule sel aastal on meid isegi
päris korralikult selle kauni sügisega sinna pikalt õnnistatud, et ilm on ikkagi olnud üsna ilus ja soe ja mind näiteks ilm ka mõjutab alati päris korralikult. Mul vist ei ole lihtsalt olnud aega see sügis väga ära vajuda kuskile, sest et uus töö ja kõik see on ju, et see hoiab meid lihtsalt nii tegevuses. Ehk siis lõppkokkuvõttes me jõuamegi lihtsalt selleni, et hoia ennast tegevuses ja täida ennast positiivsete emotsioonidega, mis iganes see sinu jaoks siis ka tähendab. Tundud olevat vaimselt väga heas kohas. Sinu nipid vaimselt tasakaalus olemiseks. Tundub me. Mul on kuidagi selle vaimse teemaga nagu hästi raske suhestuda, sest mul on sõike tunne, et ma ei saa nagu aru, kui ma olen vaimselt heas kohas või kui ma ei ole vaimselt heas kohas. Sest ma olen sõike üsna sõike bubbly ja nagu positiivne inimene on ju. Ma arvan, et mul on üks teema, mis alati vaimselt mind nagu täiesti tasakaalust välja viib ja väga nagu morjendab. Ja see on kõik, mis on seotud mu perekonnaga. Ma olen ka varem rääkinud, et meil on selline korralik kärgpere, palju inimesi, palju keerulisi iseloomusid. Kõik ei sobi oma vahel, on ju. Sellised nagu imelike olukordi ja ütlemisi ja asju tuleb päris palju ette. Ja see küll morjendab mind väga ja ma ei räägi sellest kuskil sotsiaalmeediasse ka kellegile, et annut oma lähedaste inimestega aruta neid asju, sest kuna need teemad ei puuduta ainult mind on ju, siis kindlasti ei ole see minu koht, et siin rääkida pikemalt, laiemalt arutada, sest et tihti peale ikkagi ei adu nagu päris hästi seda, et kui Instagramis ma midagi jagan, et see jõuab vähemalt 25 000 inimeseni, kes mind on seal jälgima hakanud. Kui ma siin midagi jagan, võib see jõuda kuni 30 000 inimeseni, kes on vajutanud seda subscribe-nuppu. Et hästi lihtne on siin kaameraga rääkida, aga tegelikult seal vastuvõtja poolel on neid inimesi väga palju. Ja sellepärast ongi see sotsiaalmeedia ka selline, et tihti peale inimesed ikka jagavad ainult mingid sellised rõõmsed hetki ja positiivseid, on ju, mida meeldib vaadata, mis tekitab endal ka head tuju ja lihtsalt sellepärast ei jagatagi neid keerulisemaid asju võibolla liiga palju, sest et seal vastuvõtja poolel on lihtsalt nii palju võibolla silmapaare, keda meie isiklikult ei tea, on ju. Ja sellepärast tulebki lihtsalt mõned asjad jätta vaid pereringi. Nii, jõudsime nüüd siia sotsiaalmeedia teema juurde ja on küsimus, kas sotsiaalmeedia tekitab minus ärevust? Ma ütleks, et nagu ei ja jaa, minus ei tekita ärevust eriti see sisu, mida ma tarbin, sest et see on ju mu enda valida, millist sisu ma tarbin, on ju. Ma olen teinud sellised valikud, et see sisu oleks minu jaoks sõike äge, hariv, põnev, mis iganes ma mingil hetkel vajan, on ju. Aga asi, mis tekitab küll sotsiaalmeedia juures ärevust, on see sisu tootmise pool võibolla, on ju. Et nüüd ma ei pea sellepärast enam nii palju muretsema, sest et mul on ka nagu teine töökoht, mis on mul stabiilne sissetulek allikas, aga varasemalt küll nii-öelda täiskohaga sisulooja tööd tehes see ärevus oli ka päris korralik, sest kui sa oled kogu oma sissetuleku eest ise vastutav, on see päris keeruline, eriti väike ettevõtjane, et sa pead ju ikkagi igakuiselt maksuametile oma maksud tasuma, mis võib olla väga suur osa sinu sissetulekutest ja seda sotsiaalmeediat nagu balanseerida niimoodi, et sa ikkagi elaksid ära on ju kuust kuusse, et see on sõike paras katsumus ja ma tegin seda ikka mingi poolteist aastat, ma arvan niimoodi ja nüüd on nagu sõõm värske tõhku minu jaoks see, et ma saan seda teha nii väikse kormusega, kui ma paras jagu tahan. Nii et ma tunnen, et ma liigun hetkel vähemalt õiges suunas. Et see ärevusallikas on vähemalt hetkel minu jaoks kadunud. Kas influencerid küsivad tihti nõu mõne toote või teenuse kohta eesmärgiga, et bränd märkab ja saadab siis tasuta soovitud toote? Väga hea küsimus ja ma olen sellele ka ise mõelnud. Mu teooria on selline, et oleneb influencerist ja oleneb tootest, on ju. Et eks influencer on ju ka inimene, on ju. Et samamoodi nagu meile meeldib jagada igasugused asju, mis vahest on siis mingi brändi content on ju, aga vahest on ju ka täiesti tavalised asjad, mis me jagame ise mingid retseptid, tooted, mis on meile silme jäänud, siis samamoodi tahetakse ju ka teada jälgijate eelistusi, et ise võibolla huvitavamaid ja paremaid valikuid järgmistel ostudel teha, eks. Aga ma olen täheldanud seda ka mõnikord, et võibolla küsitakse
sellepärast, et see toode saada. Aga eks see ole siis iga influencer enda teada, et kas ta teeb seda teadlikult või mitte. Liigume edasi minu uue töö juurde. Millised on uue töökoha ülesanded? Nii, alustame siis selle uue tööjuttu. Ma olen vist viimastes videotes ainult oma mingit tööst rääkinudki tegelikult, aga see on ikka veel minu jaoks nii põnev ja nii uus. Ma olen nüüd 2 kuud siis töötanud Spark Studios ja minuga võttiski siis ühendust Kairi Sparkist. Kairite ju ka kõik juba YouTubeist teate, on ju. Ta oli näinud ühest mu suvisest vlogist, kui ma rääksin, et ma tahaksin sügisel natukene tööalaselt ennast rohkem proovile panna ja oma turundustööd siis edasi teha, mida ma ka tegin ju enne Nikolase tulekut on ju. Ja ta võttis minu ühendust, et kas ma tahaksin endaga liituda ja see oli lihtsalt nagu välkselgest taevast ja nii ideaalne ajastus ja nii äge töö. Sotsiaalmeedia, turundus, kõik see, mida ma olen viimased 10 aastat põhimõtteliselt teinud. Nii oma eelmises turundusagentuuris, kui ka nüüd 5 aastat ütlemis oma käel sotsiaalmeedias õppinud, läbi katsetanud on ju. Ja nüüd mul ongi siis oma brändid, kelle sotsiaalmeediast ma vastutan. Ja ma ei ole seal küll täiskohaga tööl, aga noh, tegelikult tunnen küll nagu oleksin, sest tööd on lihtsalt nagu non-stop, 24/7 võiksin tööd teha, sest ega sotsiaalmeedia on ju kogu aeg avatud ja siis on kogu aeg vaja, on ju. Aga see töö sobib mulle üli hästi, ma tunnen ennast mugavalt selles ja ma saan ka väga palju juurde õppida. Ja Spark Studios on meil siis terve posu ägedaid inimesi, meil tehakse seal podcaste, videosid, sotsmeediad, igasuguseid erinevaid temaatikaid, koolitusi, lihtsalt nagu üliäge koht ja ülitänulik, et mind sinna kutsuti. Põhjus uuesti tööle minemiseks ja kuidas tunnen end õhtutundidel töötades. Põhjus oli ikkagi see, et saavutada taaskord stabiilsus. Stabiilsus, stabiilsus, stabiilsus. Ma armastan rutiini ja stabiilsust, ma olen lihtsalt süüki inimene ja ise nii-öelda freelancerina seda sisulooja tööd tehes see stabiilsus võib ära kaduda. Selle säilitamine on keeruline ja eks ta ikka seetõttu mul uuesti nagu lauale tuli see variant, et minna nii-öelda tavatööle tagasi. Meil ei ole nagu 9-5 tööpäev on ju, vaid mu tööpäev võib alata ka mingi kell 12 ja lõpeda vahest kell 7 või 8, sest ma käin õhtuti üritustel klientidele sisu tegemas ja eks see on kõik sõike natuke nagu harjumise asi. Samas see on üli lahe, sest ma saan käia sõikeste üritustel, kuhu ma tahaks muidu ka minna ja siis ma saangi sinna minna, seal ringi vaadata, mis toimub, kohtud üli ägedate inimestega on ju ja siis saan selle eest veel palka ka. Ja ütleme noh, väikse lapse kõrvalt on ta selline paras händeldamine, et õnneks me Nilsiga oleme praegu sellega hakkama saanud, kuna Nils vahetas ka just tööd, siis on meil mõlemal, ütleme, käedealad päris korralikult praegu tööd täis, aga hetkel oleme enam-vähem hakkama saanud ja ma loodan, et see jätkub samamoodi. Nii, liigume edasi ilgu teemaliste küsimuste juurde. Kas ma olen teinud fillereid, botokseid või kas tulevikus kavatsen teha? Ma ei ole teinud, aga võib-olla plaanin teha kunagi ja just oma otsaesisele mõeldes, sest mul on hästi sügavad ja süvenevad kortsud otsaes ja mul on tegelikult need juba alates 20. algusest, isegi varem juba tegelikult ja eks nad on nüüd siin järjest süvenenud, sest ma olen siuke hästi nagu ekspressiivne inimene, kui ma räägin ja naeran hästi palju ja eks see kortsud lihtsalt süvenevad, ega nüüd paremaks ei lähe. Ma tõesti olen seda kaalunud ja teine asi, mida ma olen kaalunud, on teha siia lõua lihastesse vist botoksid ja see on selle jaoks, et hammaste siis seda krigistamist ja lõua pinget vähendada, et ta nagu visuaalselt ei tee midagi, aga see botoksis pidi rahustama nagu seda lõuga ja mul on nagu päris korralikud probleemid selle hammaste kokku surumisega ja pingetega lõuas, nii et see on teine asi, mida ma olen siis kaalunud. Muud otseselt ei olegi, et tunnen muud ma hetkel ei vaja. Järgmine küsimus. Mis on sinu ilusate juustes saladus? Oh, ma tänan. Ja ma ütlen ausalt, seda küsimus tuleb üli palju ka Instagramis. Ja minu saladus on praegu exposing lihtsalt oma juukseid. Aga ühesõnaga, ma kasutan siis pildistamistel ja filmimistel väga tihti klippini pikendusi. Ma enda juuksed on praegu nii pikad ja need klippinid annavad mulle, ma ütleks ikka oma 10 senti juurde. Ja see on siis sellepärast, et mul olid kunagi väga pikad ja paksud juuksed, aga nad
jäid nõrgaks. Ma ei tea, kas see tuleneb värvimisest või mingi hormonaalne teema või mis iganes, sest et ma olen tegelikult võtnud väga usinalt biotiini, kasutanud ainult kõige paremaid juuksehooldusvahendeid, mingid ampulle, kõike, mida on võimalik. Ja mu juukskasv on tohutult aeglane esiteks, mis ei aita kindlasti kaasa. Nii et ma kasutangi siis natukene lihtsalt abiväge vahest. Ma ostsin need üle-eelmine suvi Tradehouse'ist ja neid on tegelikult veel umbes sama palju. Kuna mu kaamera aku andis juba 10 korda otsad, siis ma tõmban selle värgi siin telefoni kaameraga kokku. Aga ma lihtsalt ei saa midagi teha. Pikad juuksed on minu personality trait, nagu totaalselt. Kogu mu iseloom lihtsalt on mu pikad juuksed. Ja kuigi ma igapäev vaatan pilte, et lühikesed soengud on ikka tegelikult mega ilusad ja nad on täiega trending praegu jälle on ju. Ja mõtlen, et lõikaks äkki, et siis oleks juuksed jälle terved ja äkki oleks jälle paksemad ja nii on ju. Ja siis ma tuleb meelda, et auta, ma juba ühe korra lõikasin 10 aastat tagasi, siis lõikasin oma juuksed sellesse bob haircut on ju, mis kunagi oli populaarne. Ja see oli lihtsalt nagu, see oli lihtsalt kohutav. Ma tüdinesin sellest mingi 2 päevaga ära ja siis ma lihtsalt kannatasin ja ootasin ja mul ei meeldinud see üldse. Nii et ma ei taha rohkem seda teha. Ei, no. Aga kuna mu kaamera tahtis laadima minna, siis on ka aeg selle video otsad siin kohal kokku tõmmata. Aitäh, et viitsisite seda pikka Q&A videot vaadata ja egas muud midagi, kui näeme aga pärast jälle järgmises videos. Tšau!